Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Lalu bedau entu laun iga mega meri selamat ari gawai ngagai kita iya ke engka agi di menua tauka engka agi bedau agi gawa tauka agi belelak maya tu. Nyadi selamat betemu baru bala peninga. Nyadi di studio enggau aku dalam program Begulai Belajar sekali tu iya nya bisi Pastor Jogri. Selamat datai Pastor. Selamat datai Pastor. Terima kasih. Terima kasih Pastor ulih enggau kitai dalam program Begulai Belajar kali tu. Lalu topik kitai kali tu chukup narit ati ngenangka spiritualisme tebungkar iya nya siti tipu ari Sitan ke dibantaika ulih Bup Kudus. Tang sebedau nya, awakka aku ngulu kitai dalam sampi. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai di serega, kami meri timpuh tu ngagai Nuan Tuhan, lalu iri kami ngena Roh Kudus Nuan, awakka genap leka jaku Tuhan ti deka dipejurai, ti deka dipelajar kami lagi, ulih mai kami lebih semak enggau Nuan Tuhan. Dinga sampi kami dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar ngenangka spiritualisme tebungkar. Nyadi di dalam bup Tesalonika dalam satu Tesalonika bagi empat ayat 16 ngagai 17 iya madah munyi tu, Laban Tuhan empu deka nurun ari serega enggau nyawa ti inggar, enggau nyawa tuai melikat, enggau munyi terumpit Allah Taala. Lalu orang ke mati ke udah arapka Tuhan deka angkat dulu. Udah nya baru kitai ke agi idup. Ke agi tinggal deka digempuru sama enggau sida dalam remang lalu betemu enggau Tuhan di langit, lalu kitai deka diau begulai enggau Tuhan belama iya. Nyadi, ti kitai meda siti semaya ke chukup manah dipadah Tuhan nengah Paul, lalu Paul nulis surat nya ngagai orang di Tesalonika ngenangka tadi pengadang iya ke bisi dalam pemati. Tang enti kitai besebut pasal pengadang, dia meh bisi leka jaku spiritualisme ke. Kadang-kadang ulih ngasuh runding kitai nya tepawah pa semua. Ngambika Pastor Jogri ulih meri kitai sekeda penemu reti spiritualisme ba pun pelajar kitai tu Pastor ke besangkut paut lebih nginggau pemati. Terima kasih Pastor. Terima kasih Pastor Chan nyadi selamat betemu baru kitai bala menyadi alam Tuhan ba kandang minggu tu. Lebih agi kitai beterima kasih mega laban Allah Taala udah meri kitai seput ti manah. Nyadi iya ke minggu tu ngenangka ayat iya ke dibacha Pastor Chan tadi iya nya ngenangka penatai Jesus neh. Nyadi tu siti utai ke pemadu ajih ba alam pengidup kitai laban nama kebuah laban tu meh bela iya ke dibantai Allah Taala enggau Sitan empu tang ni utai iya ke tau disenurutka kitai, tau diarapka kitai ba alam pengidup kitai lebih agi maya pejalai kitai nyadi nembiak Allah Taala ba dunya tu. Nya alai bala menyadi alam Tuhan bekejang ari tu awakka kitai sama-sama bulih berekat peratika nama utai ba Bup Kudus, jaku Allah Taala empu enggau jaku Sitan Iya ke ngemula ke bala kitai ba dunya tu. Nyadi Pastor Chan enggau aku legi deka nyidi, deka mantai, deka mai kitai nemu utai ti nyadi tauka utai ke tau dipelajar kitai ba pelajar kitai iya ke minggu tu. Okay, terima kasih Pastor. Nyadi fokus pelajar kitai minggu tu ti kitai meda iya nya ngenangka Chara endur kitai ulih ngelindung diri ari tipu daya Sitan ngenangka pasal pemati pengadang ba dunya pemati nya tadi. Lalu baka ni endur pengadang dalam Tuhan ngenang penatai Jesus nya tadi iya ulih meri pengharapan tauka pengadang ke lebih manah. Okay, nyadi kitai ngalih ngagai pelajar kitai ba bagi satu ungkup minggu tu ngenangka konsekuensi tauka akibat ngena jaku bukai akibat ke spiritualisme ti munuh nyawa. Ti kitai meda ditu. Ensera kenu ke madah iya nya siti ari jaku tauka ditulis Ellen G. White iya madah munyi tu. Ensera kenu ku iya ti madahka pemati nya ke bendar iya pintu penama ngagai renggat pengidup ti baru. Nya endang bepelasarka konsep ti madahka semengat mensia enda nemu mati. Tang penemu ti datai ari pengarap kapir, bereti nya penemu ti baka nya ke sebut ku tadi, endang udah ari tumu suba masuk ke dalam gerija kitai. Enti kitai meda dalam sejarah Bup Kudus, utai nya sigi datai ari timpuh maya Adam enggau Hawa suba bila Sitan nipu seduai iya. Nyadi iya madah, lebuh gerija nyau limpang ari pelasar nya, laban nguji deka ngaga pengarap Kristian nyamai agi diterima sereta difaham ke orang ke dalam dunya ke diperintah ulih perintah Rome. Teori pasal semengat ke enda nemu mati nya endang siti ari doktrin. ti pelesu ti diajar gerija Rome, penemu ti diambi sida ari ajar orang kapir lalu dipasuk ke dalam pengarap orang Kristian. Nyadi ti kitai meda isu tu pastor, iya tau bendar nyadika munuh bahagian kerohanian kitai dalam pengidup pengarap kitai. Nyadi pia mega ditu bisi madah Tuhan enda ngasuh nembiak iya enggau orang ngereja pengawa okultisma tauka ilmu gaib. Nya bisi sangkut paut mega enggau pengawa tauka hal ke disebut kitai pemati. Tauka ngena jaku bukai betelitka nasit tauka beburung tauka bedukun tauka bemanang tauka pengaruh tauka betanya ngagai antu tauka betanya ngagai semengat orang ke udah mati, pia ke dalam bup Ulang Adat bagi 18 ayat 10 enggau 11. Nyadi orang ke ngereja nya deka dituku ngena batu sampai mati, pia ku ukum Bup Kudus. Laban dalam penyanggup lama iya meda siti tu tauka pengawa ke begitu nya pengawa iya ke ngasuh nembiak Tuhan nya tadi nyembah petara-petara ke pelesu. Nyadi siti tanya ditu pastor ngagai nuan, ba penemu Bup Kudus ke udah dibacha pastor ngelama tu ku pechaya mayuh ayat-ayat ke udah ditemu enggau pastor. Bekeni pendiau orang ke mati, kati semengat sida agi idup lebuh sida udah mati? Nama penemu nuan sentang nya pastor? Terima kasih pastor. Tu siti utai iya ke mai kitai berunding ba alam pengidup kitai laban dua iti ba alam pengidup kitai tu iya nya belaban. Iya nya siti iya nya tu tadi penemu ari adat kitai bansa Dayak tauka siti da agi iya nya pelajar ari Bup Kudus. Iya nya enda sebaka. Enti ba alam Bup Kudus iya madah enggai kitai, enti kitai mati kitai nadai nemu utai. Tang enti ba adat kitai bansa Dayak, kitai tu tadi enti kitai mati semengat kitai agi ngeregau. Nyadi dua iti pelajar tu tadi penemu tu tadi sigi ngelabanka pangan diri. Sigi nadai semua dua iti tu betul, nadai semua dua iti tu salah. Enda tau enda bisi antara seduai tu betul, bisi iya salah. Baka nya. Nya alai kitai bansa orang Kristian chukup betuah laban nama kebuah? Laban ba alam pengidup ba pelajar kitai ba alam Bup Kudus, jaku ribai tu tadi straight forward iya nya nyemetak amat utai ke disebut kitai pemati enggau kitai mensia iya ke agi idup. Tang enti kitai meda ba alam Bup Kudus, pelajar tu tadi iya ke diajar antu sitan tu tadi dipeturun diturun iya ngagai kitai mensia lebih agi Ngagai adat kitai mensia ba dunya tu, nadai mukai-mukai ba adat kitai bansa Dayak pen utai tu dipelajar kitai mega. Di ajar bala sida apai indai aki ini kitai lebih agi ngambi ke kitai tu tadi betuai tauka arap ke orang ke mati nya ukai mati tang iya agi idup. Nya alai siti penusah besar endar enda tau enda kitai madah enggau silik legi ngenangka bekeni pemati, nama utai nya ngasuh kitai mati tauka nama reti pemati nya ba alam pengidup kitai pastor. Laban pelajar Bup Kudus enggau pelajar bansa kitai Dayak Iya nya belaban enggau pangan diri. Okey. Ba penemu nuan pastor, ngenang ke bisi nuan nyebut tadi nerang ke enggau lebih silik agi senentang pendiau orang ke mati. Enti nunda ke Bup Kudus, nama ba perening Bup Kudus pastor senentang orang ke mati ba pemahaman nuan senentang Bup Kudus pastor? Enti enti kitai meda ba alam Bup Kudus bala menyadi alam Tuhan, iya nyemetak amat Iya nya iya ke dibacha Pastor Chan tadi iya nya ba alam buku satu Tesalonika bagi empat ayat 13 datai ke ayat 17 iya nya nyemetak amat dia. Iya nya madah orang ke mati iya nya nadai nemu utai. Aaa orang ke agi idup nemu utai. Nyadi orang ke mati tu tadi iya nya tiga iti utai ke Nyadi ke mai kitai mensia tu idup iya nya keterubah, tubuh kitai iya ke digaga Allah Taala ari tanah luchak nya tu tadi digaga iya, nya pen empai mensia agi laban iya agi tanah tang udah Allah Taala ngesuh seput pengidup nya baru engkeramba tu tadi iya ke digaga ari tanah liat nya tu tadi lalu idup kitai mensia. Nyadi ari nya tadi pastor, ari tanah enggau nyawa iya ke disepuh Allah Taala, seput pengidup nya baru engkeramba nya tu tadi idup baka Pastor Chan enggau aku enggau bala kita bala peninga. Dia iya. Bisi bisi nyemetak amat bisi empas iya ba alam pengidup kitai pastor. Ok terima kasih maya pastor. Terang maya nya tadi lebuh nuan nerangka nitihka perening Bup Kudus bekeni ga pendiau kitai mensia lebuh kitai mati. Laban penemu nya tadi pastor munyi ke nuan madah tadi lebuh kitai ngagai dunya luar kelimpah ari kitai merening dalam Bup Kudus dia orang madah mensia nya mengkang idup mengkang segau-segau meh sida iya udah nadai pastor. Nya sigi sigi pastor nya nya meh siti pelajar iya ke dibai sitan iya ke ngeruga iya ke ngachau penemu runding kitai pengarap kitai ba Allah Taala pastor. Ok terima kasih mayuh pastor nyadi ngarap ke kitai terang enggau nya bala peninga ngambika kitai enda berasai rawan enda kelalu takut lalu enda mega kitai nyengengau ke semengat ke orang ke udah nadai. Lebuh maya orang nya udah nadai. Laban Bup Kudus madah munyi ku ti terang pasal Jogeri tadi, sida nya tinduk, sida nya belelak, laban seput udah pulai ngagai Tuhan kin. Okey, kitai neruska ngagai bagi kedua dalam pelajar begulai belajar minggu tu, iya nya ngenangka pemati dalam penyunggup lama. Nama perening pasal pemati dalam penyunggup lama ti kitai meda di dalam bup Masmur bagi 6 ayat 5 iya madahka, Laban orang ke mati nadai agi ingatka nuan, di dunya pemati nadai orang muji nuan. Pia mega dalam bup Masmur 115 ayat 17, orang ke mati enda muji Tuhan, lalu orang ke udah nurun ngagai dunya ti sunyi enda muji Tuhan, reti nya ngagai dunya pemati. Pia mega dalam bup Satu Raja bagi 2 ayat 10 madah, David mati lalu dikuburka di negeri David. Lalu nadai mega nangkanka nya ti kitai meda dalam Bup Kudus, nadai kitai meda tauka nadai kitai ninga semengat David nya segu-segau. Okey, nyadi ngenangka pemati dalam penyanggup lama. Penyanggup lama nadai ngajar pasal semengat ti enda nemu mati tauka orang nya udah mati tang semengat agi segu-segu. Nadai. Nadai mega iya ngajar madahka lebuh orang ke kudus mati, iya deka terus terebai ngagai serega kin ngambika idup belama iya. Tauka orang ke enda lurus tauka enda kudus deka terus dibuai ngagai neraka alai sida deka ditunu Belama-lama iya. Iya ngajar tauka Bup Kudus dalam penyenggup lama iya semina madahka pemati nya siti endur orang iya ke arap ngagai Tuhan tinduk, berehat, belelak. Pia mega dalam bup Job, dalam bup Masmur mega madah. Okay, nyadi bisi siti soalan ngagai nuan ditu pastor, iya nya orang ti mati disebut belelak dalam Tuhan enti nitihka Bup Kudus tauka tinduk. Tang baka ni kitai nuan sebagai pastor baka ni nuan deka nerang ngagai orang mayuh Lebih agi orang Kristian eka empai ngereti pasal tu tauka pasal mensia eka mati sigi belelak seput pulai ngagai Tuhan tubuh ditumbak dalam pendam. Baka ni nuan nerangka tu pasal ngagai orang bukai, ngagai orang ke Kristian eka bedau faham sereta mega ngagai orang ke ukai Kristian ngambika sida enda agi kena tipu ajar ke tesat eka didinga kitai ngelingi kitai tu pastor. Terima kasih Pastor Chan. Tu mih siti utai iya ke enda tau enda ditemu kitai. Laban enti kitai enda nemu iya, enti iya enda nyemetak amat ba alam pengidup kitai, kitai segi uhh tepawah tauka pengidup kitai nya tu tadi, pengarap kitai nya tu tadi salah. Laban nama kebuah? Laban enti kitai meda ne bisi sekeda bala pengarap agama nyebut enti orang nya mati niki ke serega. Orang iya ke jai tu tadi lalu ba neraka tauka ba ko kitai sebayan iya ke jai kini. Tang enti iya amat baka nya neh tauka enti orang nya mati semengat iya lalu ngeregau kitai mensia nguji kitai meda ari bekejang ari maya Adam seduai Hawa datai ke kitai maya diatu. Enti amat ajar nya betul bah orang ke manah. Lalu ditikika serega orang ke jai ba neraka. Kesatu kedua, enti kitai nyebut baka nya, bah, amat ke utai baka nya tauka enti orang nya jai lalu ngeregau kitai ba dunya. Enda alah kitai bala menyadi alam Tuhan lalu diregauka antu Sitan belama-lama. Sitan sigi bisi, antu sigi bisi, Tang orang iya ke mati sigi nadai nemu utai nama-nama. Laban Bup Kudus nyemetak amat. Nguji kitai, aku mai kitai. Belajar ke ari pemati uduk tauka pemati utai bala jelu neh. Kala kitai meda antu jelu lalu bisi ngeregau bala jelu bukai? Nadai iya. Enti mati bala jelu tauka uduk tauka mayau tauka serati tauka itit tauka manuk semua nya nadai iya ngeregau pangan diri. Laban bala sida nya nadai ngajar semengat bala sida iya ke mati nya ngeregau bala sida bukai. Tang datai ba kitai mensia dia ajar nya lalu bisi. Tang bisi ga Bup Kudus nyebut maya Saul nemuai ngagai bisi dukun tauka manang lalu manang nya mai semengat roh ko kitai nya tu tadi uhh Samuel lalu Samuel nya angkat antu iya nya tu tadi tang ukai nya Samuel amat iya nya antu nya ngarung ke baka Samuel. Nyadi dia kitai perati Samuel sigi nadai kitai mensia iya ke udah mati sigi nadai laban ko disebut Pastor Chan tadi tubuh kitai pulai ngagai amau pulai ngagai tanah. Semengat kitai tu tadi seput iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai tu tadi, iya ke dikesuh iya ba lubang idung kitai tu tadi ba nyawa kitai lalu pulai ngagai Allah Taala pun iya nya. Lalu tubuh kitai ke mati nya lalu nadai agi laban iya pulai ngagai tanah. Bah, dini semengat kitai nadai agi bala menyadi. Enti bisi semengat kitai, bisi meh semengat bala uduk bala sida mayau deh. Tang nya nadai tang semina kitai mensia aja iya ke charut ngenangka penemu nya. Nya alai, ba penyanggup lama iya nerang enggau silik amamai. Laban nadai iya ngajar orang ke mati bekejang ari maya Adam datai maya pengujung buku Malakai nya tu tadi madah ngagai kitai orang ke mati lalu iya ke manah nya iya ke tuchi nya niki ke serega. Iya ke jai nya empas ba neraka nadai iya munyi nya bala menyadi. Iya ke temu kitai maya Jesus nurun ila maya penatai iya kali kedua nya iya mai kitai mensia lalu niki ke serega. Iya ke jai bala sida nya semina meda Allah Taala sekejap udah nya bala sida nya lalu mati sekumbang seribu taun enda lalu kitai iya ke idup iya ke manah niki ke serega enggau Allah Taala. Lalu penatai kali ketiga nya baru iya ke jai. Laban nama? Nya meh pengujung pemati ungkup orang iya ke nadai arap ke Allah Taala. Nyadi bala menyadi alam Tuhan, anang saru ba penemu adat kitai bansa Dayak enggau utai ba alam Bup Kudus iya ke dipeda kitai. Laban ajar Bup Kudus tu sigi manah, silik amat. Nyadi kitai bala anak Allah Taala, anak orang iya ke nitih Jesus, enda tau enda nemu utai enggau silik enggau manah. Ok terima kasih mayuh pastor. Chukup silik tai ke dipadah nunya tadi ngenang ke pendiau kitai mensia lalu pengadang iya ke bisi disebut dalam penyanggup lama pendiau kitai mensia ke udah nadai maya dalam penyanggup lama. Nyadi diatu kitai ngalih baru ngagai penyanggup baru nama penemu senentang pemati iya ke disebut Dalam penyanggup baru ti kitai meda, kati penemu dalam penyanggup baru nya tadi bedanjang enggau penemu dalam penyanggup lama tauka bekenili. Lagi kitai deka meda. Ti kitai meda dalam bup John bagi 11 ayat 21 ngagai 25 iya ke chukup terang bagi kitai ngenangka cherita uhh Jesus enggau kaban ke pemadu dikesayau iya, iya nya Lazarus. Nyadi ditu iya madahka lebuh Iya udah nyebut nya lalu madah ngagai sida iya, Pangan kitai Lasarus udah tinduk ke. Dalam bup John bagi 11 ayat 11 ngagai 14. Tang aku deka kin lalu ngerak iya, ku iya bejaku ngagai iya. Ku sida murid iya bejaku ngagai iya, Enti iya tinduk, iya deka gerai. Tang Jesus bejakuka pasal pemati Lasarus, lalu sida ngumbai iya madahka Lasarus tinduk. Lalu Jesus bejaku enggau terang ngagai sida, Lasarus udah mati. Nyadi pia mega dalam 2 Timoti bagi 1 ayat 10, iya madahka, Tang diatu pengasih nya udah dipandangka ngagai kitai ulih penatai Juruselamat kitai, Jesus Kristus ke udah ngerusakka pemati, lalu udah mandangka pengidup ti meruan belama iya ulih Berita Manah. Nyadi pia mega dalam 1 Korin bagi 15 ayat 51 ngagai 54 nya ngenangka bekeni maya pengujung dunya Tuhan meri pengadang iya ke chukup besai bendar. Ngangkat orang ke mati. Pia mega dalam satu Tesalonika bagi empat ayat 15 ngagai 17 ke udah dibacha aku tadi. Nyadi, ti kitai meda ayat-ayat nya tadi ukai semina nya aja tang mayuh ayat-ayat Bup Kudus ke bukai iya ke ngenangka penyanggup baru uhh enggau lama bela madahka orang ke mati nya disemakka enggau orang ke tinduk. Nyadi, nadai bedanjang penemu ba dia nyadi bisi siti soalan ditu neh nungkup pastor ngambika ulih nerang agi kitai nama kebuah Pengangkat nya siti pengadang ke kuat amat ungkup pengarap orang Kristian, lalu bekeni enti sema kitai bisi regang tang nadai pengangkat ila. Ngambika chunto, kitai arapka Tuhan tang nadai ngasaika pengangkat. Nama ke nyadi ngagai kitai mega, Pastor? Terima kasih, Pastor. Tanya di nya chukup nyemetak ungkup kitai semua mensia ba dunya tu. Nadai ngira nama pengarap. Nama bansa, nama leman jaku kitai, tang siti tuju kitai semua deka ngiga pengidup iya ke manah agi ari pengidup kitai ba dunya tu, lebih agi nyepi penusah, pemedis, pemerinsa enggau pemati. Siti aja utai iya ke dikingat kitai ba alam penyanggup baru neh. Jesus udah meri chuntuh pengangkat ari Lazarus, pengangkat ari anak Jairus tauka anak orang Nain, iya nya pengangkat ngenangka orang ke mati tang ulih idup. Tang idup Lazarus, anak Jairus enggau anak orang Nain sementara aja. Tang ngenangka jaku iya ke dikena Bup Kudus iya ke dipadah Pastor Chan tadi iya nya ngenangka Lazarus nyebut pasal tinduk. Bala menyadi alam Tuhan, kitai patut beterima kasih ngagai Allah Taala laban nama kebuah Iya ngena jaku tinduk, ukai ngena jaku pemati. Enti kitai ngenang jaku pemati, reti iya peluang ungkup kitai angkat baru tang kurang, engka bisi tauka nadai baka nya. Tang enti jaku ba Bup Kudus dikena Jesus Ba maya Lazarus dikumbai iya nya tinduk, reti iya nya peluang bala kitai menyadi alam Tuhan ba pelajar kitai iya ke minggu tu iya nya chukup nyemetak laban nama kebuah? Laban enti kitai tinduk, peluang kitai dani sigi bisi. Reti iya peluang kitai idup begulai baru enggau Jesus enti kitai udah mati tang kitai tinduk alam Jesus, alam Tuhan peluang kitai deka idup baru. Nya keterubah. Kedua, kitai patut beterima kasih ngagai Jesus laban Jesus iya ke disembah kitai ukai semina iya pangan kitai, ukai semina iya menyadi kitai, ukai iya nya semina raja, ukai iya semina nabi, tang iya mega Juruselamat Allah Taala kitai empu. Iya mati ba kayu regang, iya mayar utang dosa kitai. Tang ari pemati iya nya tu tadi dikubur kitai ba pendam hari Jumaat, iya lalu ngetu ba pendam nya tu tadi hari Sabat, lalu tumu pagi hari Minggu iya lalu diangkatka. Ukai diangkat ketegal kuasa Apai iya empu, tang ketegal kuasa iya empu laban iya, iya nya Allah Taala empu. Reti iya bala menyadi alam Tuhan. Kitai nadai besalah ke pengarap orang bukai, agama orang bukai. Agama orang bukai iya ke enda arap ke Jesus, ni ko bala sida nya meh. Laban iya nya pengarap bala sida iya empu. Enti bala sida nya enda enda arap ke Jesus nya Allah Taala, nadai arap ke Jesus nya pengangkat, nadai arap Jesus nya Juruselamat, ni ko bala sida nya. Kitai anang betenahka pengarap orang, laban nya pengarap orang. Tang kitai bala nembiak Allah Taala, orang Kristian tauka orang bukai iya ke empai ninga tu, awakka kitai sama berunding, ni ka deka kitai. Kitai dibayar Jesus mati ba kayu regang, tauka kitai ngenselanka kitai empu ngenangka bala jelu iya ke mayar utang dosa kitai. Tang bala jelu nadai ulih ngangkatka kitai. Bala mensia pen nadai ulih ngangkatka kitai ari kitai ulih betemu enggau Allah Taala empu. Siapa orang ulih ngangkatka kitai? Iya nya kaban pangan kitai, nabi kitai, raja kitai enggau juruselamat kitai. Iya nya Jesus empu laban iya nya nunjukka pengangkat ari pemati ungkup kitai. Okay, terima, Nya bala pastor. Terima kasih mayuh pastor. Manah mai lebih agi nuan nyebut pasal pengadang dalam dunya pemati. Endur orang ke arap ke Tuhan nya tadi. Disediaka pengangkat ari pemati. Nya siti utai ke enda ulih dibeli kitai ngena duit ringgit, Pastor. Nyadi ti nya besangkut paut enggau ke nih madah lebuh kitai ngenangka pasal pengangkat, iya besangkut paut mega enggau pengawa spiritualisme ba hari-hari penudi. Reti nya mayuh agi chara Sitan nya tadi nguji nipu mensia ba pengujung timpuh iya enggau macham chara. Nyadi ti kitai meda dalam bup Matthew bagi 25 ayat 5 iya madahka. Laban mayuh orang deka datai dalam nama Aku, Aku tu Kristus, ku iya, lalu sida deka nesatka mayuh orang. Pia mega, dalam Matthew bagi 24 ayat 11, lalu mayuh nabi ti pelesu deka pegari, lalu nesatka mayuh orang. Lalu macham ayat ke bukai dalam Bup Pemandang, ku ngambi dalam Bup Pemandang bagi 13 ayat 13 ngagai 14, Iya ngereja kereja ajih, nyengkaum ngasuh api nurun ari langit ngagai dunya dipeda semua orang mayuh. Lalu iya nipu mensia ti diau di dunya ngena kereja ajih ti ngasuh tauka diasuh kereja iya ngarika jelu nya. Ngasuh sida ngaga siku anak patung neladan gamal jelu ti udah bakal laban pedang, tang agi idup. Nyadi, ti kitai meda ditu, endur Sitan bekereja ba amai-amai ba timpuh pengujung dunya kena matak, kena narit mayuh agi nembiak Tuhan. Nyadi bisi siti tanya ditu pasal ungkup nuan. Diatu pen ti kitai meda uhh endur Sitan nya tetap bekereja ngambika ulih terus nipu kitai mensia. Sitan nguji nginti emosi kitai ba pasal pemati laban tu meh ke deka kitai mensia. Laban orang ti kesayau kitai sekeda nya udah nadai, bala peninga kitai ku pechaya dalam setiap pengidup kita bala peninga bisi orang ke sayau kita mungkin apai indai mungkin bala menyadi mungkin uhh laki bini tauka anak kita udah ngejang. Nyadi sitan nguna ke ulih nginti emosi kitai ngambika kitai mensia keran ke ka betemu enggau orang ke udah nadai nya tadi. Nyadi sitan nginti emosi kitai ba pasal pemati laban tu meh dikena tauka dikedeka kitai mensia muntang bulih pengidup lalu kitai mensia mega ka meruan begulai enggau orang ke sayau. Tang perlu ingat, Sitan nguna chara tu kena manjuk kitai mensia. Nyadi bisi siti soalan ke penudi tu pasal ungkup nuan. Diatu pen, sida ke meretika orang ke mati nya tinduk, dilindung ari sekeda penemu tauka ajar ti nipu. Tang nama sekeda tipu ti suah nyadi kelimpah ari tipu ba pasal pemati? Tang salah siti topik minggu tu inya pasal pemati. Tang nama tipu-tipu ke bukai iya ke bisi sakut paut iya ke kala didinga nuan pastor tauka ulih dikunsi nuan pasal ba hari-hari penudi chara sitan nya tadi ulih nipu kitai mensia. Terima kasih pastor. Nyadi sitan tu tadi iya nemu timpuh iya udah semak nyadi hari nya tu tadi iya enggai kediri deh enggai bala bala iya reti iya nya melikat enggau iya empu mati aja. Tang iya deka mai semua kitai mensia ba dunya tu tadi nitih iya enti ka deka iya. Tang ba sepiak bukai ga Allah Taala ka mai semua kitai mensia nitih iya lalu arapka iya. Nyadi siti kena Sitan manjuk ke kitai mensia ba dunya tu iya nya iya ngenangka pemati. Iya ngenangka pemati tu reti iya nya awakka kitai tu tadi sama-sama begunaka orang ke mati bala aya bala ibu. Enti kitai tetemuka bala sida nya alam mimpi, enti kitai nama nya meda antu semua utai tu bala menyadi alam Tuhan ukai iya nya ari Allah Taala melikat Allah Taala empu. Ukai iya nya ari orang ke disayau kitai iya ke udah mati. Tang tu meh kuasa antu Sitan ngarung diri ngenangka orang ke disayau ke kitai nya tu tadi agi idup. Bala menyadi alam Tuhan, ni ka deka kitai? Kitai arapka jaku Allah Taala tauka arapka jaku Sitan? Laban ku aku nya tu tadi nadai semua nya betul tang nadai semua iya nya salah. Enda tau enda antara Sitan betul Tauka Allah Taala betul. Reti iya nya Sitan salah, Allah Taala betul ba alam pengidup kitai. Nya alai suah kitai tu tadi diginti dipanjuk ke Sitan tu tadi ari kuasa-kuasa nipu. Sema jaku iya nyebut awak ke kitai arap ke antu, arap ke manang, arap ke dukun, arap ke semua utai iya ke ulih mai pengidup kaul kitai tu tadi ngasaika diri besemak enggau orang iya ke udah ninggal, tang iya ke batang iya ke amat ukai bala sida nya. Tang iya ke ngarung nya tu tadi iya nya antu sitan ba alam pengidup kitai. Nya alai ba penyanggup lama nyemetak amat iya nya chuntoh iya ke diberi Allah Taala maya Raja Saul betemu enggau Nabi Samuel iya ke dipadah iya ke di nama nya tu tadi dibai ke manang nya pansut lalu roh Samuel nya pansut tang roh Samuel nya ukai Nabi Samuel empu tang iya nya Sitan. Nyadi ba alam pengidup kitai, kitai patut arapka Jesus. Laban Jesus nya meh pun pengidup kitai. Anang kitai ngelengka iya bala menyadi alam Tuhan. Laban dunya pemati semina sekejap aja. Kelaban pengidup kitai mensia ba dunya tu sekejap aja. Tang ni ke deka kitai? Kitai deka betemu enggau Allah Taala empu? Tauka kitai rindu enggau orang ke mati tang kitai deka betemu enggau bala sida nya enti bala sida nya arapka Jesus dudi hari ila maya penatai Jesus sekali kedua? Nya pastor. Terima kasih mayuh pastor senentang nya. Aku pechaya nyu datai di pengujung udah kitai bala peninga enda berasai endur spiritualisme topik kitai tadi udah tebungkar. Reti nya tipu tauka penemu iya ke enda betul iya ke dibantaika Sitan ngagai kitai mensia di dunya ngena macham chara. Engka ngena kaban belayan kitai, engka kitai ninga ari berita TV, engka ninga ari berita radio tauka sebarang endur. Iya nya siti perlu dikingat kitai. Orang iya ke udah dikangau Tuhan belelak tauka mati, ngena jaku bukai mati tauka tinduk dalam Tuhan. Sida nya belelak nganti penatai Tuhan kedua kali. Kedua, endur sida nya mega nadai ngereja nama-nama lalu pengawa Sitan ke nguji nipu kitai mensia nya macham chara enggau naka ulih kitai nyeliah ke nya. Nyadi kitai nyau datai ba pengujung program pastor, engka anu bisi jaku bukai tauka penemu ka ditambah senentang pelajar kitai tu. Terima kasih pastor. Siti utai deka diansak ku bala kitai bala menyadi alam Tuhan bala peninga iya ke ba minggu tu ngenang ke pemati anang kitai arap ke jaku sitan arap ke utai iya ke didinga kitai tauka antu sitan iya ke dipeda kitai nya tu tadi ngarung diri baka melikat ngarung diri baka orang ke disayau kitai iya ke udah mati nya tu tadi anang arap ke nya. Laban Bup Kudus nyemetak amat madah orang ke mati nya iya nya sempama tinduk lalu iya nya nadai nemu utai, nadai nama-nama laban bala sida nya nadai berunding utai ti badas, nadai nemu utai ti jai laban ko jaku dunya leka jaku nembiak iya ke diatu laban iya udah di-delete nama runding penemu bala sida nya delete nadai agi. Nyadi ungkup kitai matak penemu bala sida nya pulai baru, pengidup bala sida nya pulai baru semina maya penatai Jesus kali kedua. Nyadi nya nyemetak amat pelajar kitai iya ke minggu tu, Pastor. Terima kasih mayuh Pastor. Nyadi kena ngujungka program begulai belajar kitai minggu tu bala peninga, awakka kitai diau jenuh lalu kitai ngasuh Pastor Jogri ngulu kitai dalam sampi. Aram kitai besampi bala menyadi. Allah Taala Apai kami ba menua serega terima kasih ke nuan ke minggu tu. Laban pelajar iya ke chukup manah, chukup narit ati kami ngenang ke pemati enggau dunya pemati enggau jaku iya ke mai kami bisi pengadang amat pen kami udah mati. Dia nya maya penatai nuan kali kedua dudi hari ila nuan deka ngangkat bala menyadi Bala orang iya ke disayau kami, iya ke mati alam nuan kami deka betemu enggau bala sida nya maya penatai nuan iya kedua kali lebih agi kami iya ke bedau idup digempuru dipulaika ngagai nuan lalu pulai ngagai menua serega endur iya ke disemaya nuan ungkup kami. Nya alai Allah Taala keringka pengarap kami lebih agi ngenangka penemu pasal pemati Awakka kami nadai ninga jaku Sitan, penemu Sitan semina nya ngeruga enggau mai kami nadai arap ke nuan. Tang terima kasih laban Roh Tuchi nuan selalu betelai ba ati kami lalu mai kami ngengkahka nuan dulu lalu ngambi nuan nyadi Allah Taala ba alam pengidup kami. Terima kasih Allah Taala laban nuan udah ninga enggau mending sampi kami. Laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus nyadi Juru Selamat kami. Amin. Amin. Terima kasih bala peninga, terima kasih Pastor Jugri. Betemu baru kitai dalam program Gulai Belajar kitai dalam minggu deka datai. Tuhan merekat semua kitai.